mbiye mona soro botirwa senchira yobo ikirano bonogo tigana nerende mo Stephen Moncho muriria igoto kumeno muri Keito Everinios rujogo tumanyibuna eyamate mokurwa asense mo yekenyero kemanyekante buna bonyakauga kigotoka se wodi yabo mariba imeye county ya Kisini go batigarete no muichano maiga yomo sacho yo mokurwa asense mo yekomuke tambokero na komuito mwana yo mumura goikago kwana naboni gagotebekana buna omusacho yo ero agotwara yoma na asenke yo asegeka egetambe roboti uru asenchira yoboime Ekenyoro ne kyabonyakauga ewodi yabo mariba ebunge yabo nchari county ya Kisii asama yanda bwatetense magega yo musacho yomo kumuito mumuroye goikagokwa kiriko goroba aboritkure igoro korengana nabamate mukageru yo aserieta Sebastian Matundra Misari nigo atwareterio mana aseritgori gimana nyagosira ekikerirete barabwo gotware segi koirera mabayo igo mwana yandangereti akandangiria ante yankunjwa tugesa sa nyumba nganyo mwana uyu nyarigiri onyorire sanyweta atigariti make omwana uyu agantebi anko ngamukani njwae bono tugende guti mwana ali tigana akamutigera abo mwana wakagenda nandake ugo jikwira na chinza ugo jigwajekia magena kanyoma gena teyo bagasoa kuomanira magena ayo elio mana eri tukori mababwate okobo uyu mugako nero gosere tu mwana ngina nyagosira ni gakoine kiabuna tarengaroro chinga kichege korekyo nje na rweta igari tukuri chuma nkaenda matanga guchi obasiali kyongi konyanya gosiro bangira bagani mbale bale gocha aramisi enkabatebi nabo konyana ikire gocha egere mbanga bagani abuna bagocha ono yinkire tamaroba chinsa chiranga sanana ali nkonyore simi gocha ngahe Motebi segere boye ndrose bakabagambi barora serikali chiro ngoso kwondokerabu ono ngasinyuri chibu ngaimokeringi che bagante bono mbotuko konyara goikanjira twacha kasa 10 kurwore je chiku chikoba 10 nabo twacha kitogo ikaga anga 12 bono rende nabo nanyora ri ikiraigo omurugio nyagosira oyobo igo tarenkaroro ni gabwataya kari na mayanda manene arwetega nkanarenge seito karuanga mutigore byantu etaneti garenge gasinkanyora tata byarumburukaniri birarikanyara sengenja mali umananga gendaka akini rende konyora tuabangiro ngoira na tuwa nkongira ni arengara misingo chanarenge kakanga krisimigoro tugakwana nero kunyakonyera samna robeiri gore yabana bagocha kogende skuru onte inkombe karari chibesa mambi bange binta tomesa wacha kongui ono igonaga nyetinga nchengo rero nari kogenda kuye binte stu menyete ke umbumbi bange binyagotirimboka namanya konyore simiego chango mamo koliro okombisa gonte binanki kyabeira kinende finali kara bana balira na bante abona ikire busongo narorire bikonenta nya kororenge nchanye nyurumune nyangaguyoro sana taririmo gusekabere segegati ababirabo cyabeire chikoenekiwa korende nasegeka buna bakoenekia abanyakenyoro ano omuchando opita na isano rega sana mbabwati mulembe no nyano kunyakoiranirio kano kunyakurutana emioro no kunyakurutana ki bana bamenyete igo kinirende nyonya bete musiano mwamuro yo minto chan achanda numino yo ino mwana yo matukama yo ya tabete nyo intwe tukumiti bakaba nonya naboni go bosemya bwarurwe abantu gosiboka gosangana bamwabo chinga kibawetere mechando kero kwa tware difference kwa nyara ko kwana go chensemo ko bwa go eta go ikerase okorege tende kebe nande kero ye kere igo onyendiria kwana ase kenyoro iga kwane gosache no ene bamura bamwabo gose nini kangegende kenkebeti nabwate mupanga bere mwaye atikana mangana mange buna twakwanete nere umubero nyagosira ni gorusetigwe na koirwa sengendu nemeroberio yokomoenia nyagosira gochaka ngo reporter geta seni kyandizi TV erietariane Evelyn Osero biyemono muri